Puila no ang jotono ani khani hamjakma yapharo. Ang tini norokno kaisa koklop sawi khwnarinai. O koklopno sanai wngkha ang Risa Debbarma. Haikhe norok puilani simi paithak jora khwnawi tongdi. Khoroksa khoroksa borok hamjakyani hamjakha hinkhe bwkha riwi no hamjago. Haiphano baksa buksu hinkhe bwkha rwi hamjak phano bongni hamjakmano manya. Yakarwi kwlang thangjago, bwkharok swbai kwlang thangjago. Aphuru khe o je bwkha rwi hamjaknairokni bwkha bwswk khe kosto wngwi tongna, bwswk khe tongwi suksa kwrwi wngwi tongna. Bongni kostono khe borok uansugwi phano se naiglak. Borok nijini happy khe ma tong khe no paikha. Borokni uansukmung khe abo hai bo wngna. Obono ang norokno kaisa kok sana muchungo. Norok nijini happy khe ma tongma bai wnglak. Norok bo kisa uansugwi naidi. Bongni bwkha bwswk khe kosto wngwi tongna. Haikhe friends song, tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha, comment khlai sadi. Tomungno tinini video no chajagwi tongkhe, please khe like, subscribe, comment, share khaina ta pokdi. Hambai.